ду. И в этом плане их мнения сходятся. То есть на этом у них нету разногласий, чтобы нас мочить. А вот и тӀемашца дӀаболийна цара хьалакхуьйш войска Иисуса, алейхиссалам, цхьа хӀуна. Вот с этой стороны, вот посмотрите. И батальоны шайха хӀуна ду, Наги Мансурай, Пансурай бохуш цхьа. И хӀуманаш ду. Вместо того, чтобы более в тысячи раз логично создать батальоны имени шейха Добрыни Никитича, шейха Алёши Поповича, кхетий шу? Начинать возрождать русскую армию в Украине. Действительно, реально. Причём тут чеченцы? Русские должны сами освободить, навести у себя порядок. Чеченцы вообще цхьаьнгге хӀума ца баха. Вот русские навели у себя порядок, всё, у нас русско-чеченские отношения, они решены. У нас нет никаких проблем там. То есть вместо этого здесь им удаётся раскручивать какие-то батальоны каких-то радикальных движений и называть их там возрождением армии Ичкерии, как бы накидывание, да, на нас. Хотя бы, если используют вот эту будулаческую среду, вот, дайте сами в своём государстве населённые пункты, договоритесь, это ваш продукт. Нет, вайн хьатӀекхуьуш иза, но это с нашей подачи хуьлуш шу. Вот теперь с другой стороны берём. Войско Исы, алейхиссалам. ХӀинца цкъа шайх Мансур джихад ду. Вукху тоже шайх Мансур батальон шу и войско Исы ду, алейхиссалам. Куда делись другие джихадисты, боевики? Куда делся Шевченко, который возглавляет джихад в Палестине с Прохановым? Куда делся Леонтьев, их напарник, их партнёр? Почему они не создают войско Мусы, алейхиссалам, войско Давида, алейхиссалам, войско святой Марии Магдалины, алейхиссалам? Что здесь происходит вообще? Это же истинные там, бисмилля, герои, патриоты ездят в Палестину, короче, там даже джихад объявляют с палестинцами, в повязках стоят с вот этими арабской вязью. В Сирию зазывали чеченцев на войну. Где вот эти люди, где эти люди, где эти джихадисты, где их батальоны? Почему там лапти Алаудинова где-то лазит? Я войско Исы, алейхиссалам. ТӀаккха иштта, Ибрахим, иштта ца хета хьуна, и селхана хилла болу и Магомедов гӀера, хӀун дина, хӀорший, вуьший, тӀаккха мила ву вай, Ӏабиена хилла полковникий, царах тера ца хета хьуна и система, тахана иштта дӀайоьдуш йолу система, иштта ца хета хьуна? А? Цхьа бух боцуш, хӀун ю а ца хууш йолу хӀумаш хьалха етташ дац, а вай таппел Ӏатта Ӏаш дац, хӀа, маслахьате Ӏаш ду вай, хӀа, вай молланаш бу арабевлла дац, хӀа, вай дац, шариӀат царна Ӏаш ду, вай дика Ӏаш ду бохуш, вай молланаш бу, тӀаккха Ахмадов гӀера бити вай, вуьш бити вай, Лабазанов вити вай, тахана иза дац и процесс дӀайоьдуш. Иза яц и процесс. Кхин хийцаделла хӀун ду цигахь? Суна иштта го иза. Шуна иштта го хир ю-кх иза, дац? Ну, бакъ ду, вай тӀехь издеваться деш а бу, уьш а дац, мел йолу агӀо дац, цхьа государство вай йолуш санна, цхьа отдельный хӀума долуш санна лела уьш. ТӀаккха леш цхьана агӀо использовать дан хуур дарий те вай? Муха использовать дийр дай те вай? Цхьа хуур дацара те вайна оцу хӀуманна тӀехь чекхдовла? Цхьа чӀогӀа лара-кх иштта, цхьа чекхдовла лара-кх иза. Селхана хьийзий вай, вай нах а хьийзий, дац и хӀун ю ца хууш йолу и ворш юккъе хуьйсуш дац и Лабазанов гӀерий, Ахмадов гӀерий, Ямадаев гӀерий, дукха бара-кх уьш дац. ХӀара, мила ву иза, чохь дӀавелларг, и бӀаьрге са а ца гуш волу. И вира, важа вира, дукха дара-кх и ворш. ТӀаккха оцу тӀехь использовать ди вай, тахана юха иштта, и нах хьалха кхуьйсуш использовать деш дац вай. Юха иштта и нах хьалхабетташ бац вай. Юха вай, Адам дац хьалха кхуьйсуш дерг. Цхьа агӀо хир хир ю цигахь, Дела, хаам ца хаьа суна, бакъ дийцича дац. Хуур дац те вайна? ТӀаьхьакхуьур дац те вай, цу хӀуманна дац. ТӀаккха иштта хӀуманна тӀаьхьакхуьуш, лауреат вара вай, кхин верг вара вай, ЧДПИ яра, иза хуур дац те вайна, иза тӀехь чекхдолу юкъа использовать вай ца дайта дац, или использовать деш далахь дац, цхьа правильный агӀо пользоваться дан иза хӀуманна тӀехь, цхьа правильный подход йина дац, и цхьа беша агӀо хьалха даккха, и цхьа государственный хӀума хуур дацара те вайна? Шен болх беш ваьлла, хьанна ма луъу мегаш ду. Вай нислур ду шуна Дала мукъалахь, вай бераш дуй тӀекхуьуш йолу поколение, царах лай ца бича, вай цунах цкъа дуьхьал Делан лай во, юха Делан лай винчунна и лай я винчул тӀаьхьа, юха хьан луъу и передавать веш, хьан луъург леладо цунна тӀехь. Вай кхуьуш йолу поколение лайш ца бичхьана, вай физика, хими, математика юй, и передовой науканаш вай хьалха тиччахьана, тӀаккха вайна выкарабкаться далур ду шуна. А нагахь санна вай и фантастика юй, и хӀума кегайой вай, цуьнан лайш беш. ТӀаккха вай хӀума вайна шайн луъучо ледош. Иисус вогӀур ву ле, Кисус вогӀур ву, цо шен луъу агӀо ледеш лелор ду вай. Вай тӀекхуьуш йолу поколение вай Ӏамо езаш ерг, наука юй, наука. И ю-кх самое главное. ТӀаккха вай, ай, молодец. ТӀаккха вай поклоняться дийр ду вайна. А вай и ца Ӏамадой, вай постоянно, короче, шен луъучо ледеш лелор ду. И хотя бы цхьа йоккха достижение ю за эти полтора года, что ты хоть до этого додумался, молодец. Вот вопрос кхетти, значит, нийса хир ду, нийса новкъа ду. Тайпанаш, тайпанаш юкъе и вори бохуш, и дацара цигахь, ма дийци хӀумаш. Вай тайпанаш къастеш и деш бацара, вай дин тӀехь нийса вац, и бусалба вац олий, цӀе къулий, хьан оьций хьал дерг вуй, бохуш, таксистан болх бина, хьенан дора, кто был зажиточный, и вад веш дара цигахь. Жоьлгаш яра. Аса дин тӀехь ду шаьш бохуш, и паллилина ши, и хечойраш. Уьш вай дӀаяхчахьана, и молланаш дӀаяхчахьана, вай долуш дин шен долчу метте дӀадан, шена даийтинчарна дӀадахийтинчарна и дин ду, вай паргӀато ду хьуна. Баркалла. Дика болх бу, оцу хӀуманах кхетта а хотя бы. Ас кхин цхьа а мер ду, эцу балхах со кхетта ду хьуна, Делан дуьхьа ду, 89-й годехь кхетта со. И просто тхан чохь а, кхечахь а, со лелачухула даимна и объяснять деш лелла со лично. Суна шу канал карийна, Делан дуьхьа ду, бакъ максимум цхьа ах бутт балахь, иштта цхьа хан ю, Делахь, иштта хьекъал бохуш нохчий бу-кх хьайн, Делан дуьхьа хьажа ма доккха хӀума ду аьлла, самукъа а даьлла, шуьга ладоьгӀуш хӀинццалц Ӏад Ӏеш вара со. А вай декъара, и хӀума ас юха а боху, суна сайна гинарг бен ас дуьйцур дац. Суна цӀонтароша цхьа группа кхоьллиний я дагадогӀу суна. Кхечу, ну, ас иштта дийца, короче, шайн лаам ма теша, шайн гӀуллакх душ. Дудаев волчу шайна цара лелийнарг ду цхьацца долу хӀума, короче. Суна шорта гина, цундела аса и диканиг, вониг дуьйцур ду, и бакъдолу дела. Но хӀара кӀур буй хӀинца тӀаккха, хӀинца дӀабоьдуш берг, иза ас хӀинца тӀаккха боху шуна, вай берашах лайш мел бо, вай никогда в жизни ирхӀуьттур дац шуна. Вайн цхьа а хӀума далур дац шуна. Нагахь санна вай науканаш изучать йой, вай Делан шина, ас боху шуна, любой чуман тӀехь, вай Далла тӀехь а тӀом чӀагӀо йо шуна, вай Дела тӀехьа, вай и Россия кара оьцур ю, любой пачхьалкх вай во главе империи хир ду любой, хьекъал развивать дан. Дала сий дойла, Дала дукха войла, Дала Ӏалаш войла. И вай дуьйцуш ду, но хьо и дийца волавелча, хӀара цомгуш нах бац, хӀара хьан чу а лелхаш, дена, нана хьан еш деш, шуна ялсамани ца езий, шу бусалба даций, шу Делах дойли бохуш, оцу пещери чуьрий, оцу олуш там бацахь, оцу хачи чуьра хьала ца бовлуш болу нах бац. А царна, короче, вай Ӏовдал хета. ТӀаккха цара хӀун боху, вай дукхах долу къам якобы бусалба ду, ТӀаккха вай дуьйцург, короче, иблиси хӀума а ду, шайтӀи хӀума а ду. ТӀаккха вай чӀогӀа боьха хӀумаш ю боху наха. И муха дӀакхачадийр дара теша царна и хӀума? Муха кхетор вара теша? Ва ма хилахь Ӏовдал, ма хилахь лай, ма хилахь цхьана хьалхара ид хьалха а эккхий, вала а ма лехьа. Нохчи хилахь, хьайн нохчаллин тӀехь гӀарчӀ а ялий, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, эхь долуш, бехк долуш, адамал долуш, доьналла долуш, хьайн нахана а, хьайн йижаршна а, хьайн вежаршна а, хьайн дехошна, ненахошна, хьайн доьзална а, хьайн дений-нанна а саг хилахь аьлча, хьо мостагӀа ву-кх, доккха хӀума ду-кх и. Иза цхьана агӀор вай бехк бу цо и хӀумаш дийцар. И хӀунда бу бехк? Вай цунах жима волуш дуьйна лай вина, цуьнан полный гипноз йина, и таг уже полностью цхьа определённый память там, яъни цхьа суна цхьа инстинкт сформироваться дина ду цуьнан. Цуьнан шена чу доьллина хӀума доцург, просто чуьра ара а ваьлла, цхьана хенахь суна санна логически ойла хӀума дуьненан цуьнан корта бац. ХӀинца цо дуьйцуш дерг шен корта боцу хабар ду цо дуьйцург. Маца вайн до жӀаьло Ӏаф, Ӏаф, Ӏаф баьхчи, вай цунна оьху йора. Дегабаамаш ма ца бой, вай цунна оьгӀаз а ца бой, и жӀаьла ду, цо Ӏаф, Ӏаф бохур ду. Цуьнан инстинкташ ю уьш. Цундела эцу балхана внимание обращать дан ца оьшу шуна, хьекъал долуш верг вогӀур ву, ца вогӀург вайна исправить волур вац. Ас бохург хӀун ду, вайн тӀекхуьуш йолу поколение хӀума юй, шу ресурса цунна направить дина хила езаш ю. И тӀекхуьуш йолу поколение, чтобы воспитали нормально. А хӀорш хӀара поколение, вай поколение дӀагӀур ю, церан поколение дӀаер ю, тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение юй, хотя бы уьш ша нормально хир болуш кхуьур бац те аьлла, иштта эцу хӀуманна, короче, ойланаш ян езаш ю, эцу хӀуманна двигаться дан дезаш ду вай. А хӀинца долу хӀума иза, уьш ду, уьш хаьа суна, уьш массанхьа а бу, уьш массанхьа гондахь бу, ну, а хӀун дийр ду царна? Уьш кегий болуш иштта кхиийна бу-кх уьш тӀаккха. ХӀинца цара шайна чу доьллинарг, цундела хьуна Ӏаф-Ӏаф бохуш цара жӀаьла санна хьалъетта уьш. Ирчаниг ду гӀан ваши, со нохчи вац ма боху цара. Нохчий хили вай бохуш волу со нохчо вац, а нохчашка Ӏарбой хили вай бохуш верг и нохчо ву. Цо шен хьекъал дерг дуьйцу, цо юьйцург цхьа а чот яц. И хьекъал доцу хӀума шорта ю. Вай йина ю-кх и хьекъал доцу хӀумаш, вай хӀун дийр ду царна? Царна обижаться дан ца оьшу, ахь цунна чу диллина хӀума ду цо хьан дуьйцуш дерг, короче. Шена цунна чу диллина и вай. Оцахь ду. И ду-кх цо хьан дуьйцург. Кхин хӀума дац. Ма лаьара суна, ахь иштта ладугӀу элара, иштта цхьа ши кӀира хан ю элара, ахь ладугӀу примерно. Иштта цхьа кхеташ волу саг вац, иза хьан чу а волуш, лишний раз виста а хуьлуш, оха чохь постоянно вист хуьлуш, цхьа пхи-ялх, цхьа иттех саг хуьлу, тӀаккха и итт саг къоман мостагӀий бу бохуш буьйцуш а бу, со в том числе. Суна хӀун лаьара аьлча, и нах бист хуьлийла лаьара суна, шайн кхетам бег-бег буй, вист хилча, суна чӀогӀа дика хетара, гур дара и нах дуккха буй, и нах иштта Ӏовдал боций гур дара. ТӀаккха ша верг иштта оцо эр дара, им олий, и ана, важа ана олий, язйо соьга. Ва со а ма ву жижигахвина, дӀаалаш, шуьга а ма ала, микрофон ю шуна, телефон ю шуна ладугӀуш, дӀаалаш, дистхилаш, Делан деш. Доккха дехар дара сан массаьрга. Ас шуна просто элементарно цхьа, хӀун ю, иза дала до шуна случай. Меттехь цхьа украинка яра, дуккха хан ю иза суна гина. Иза цуьнан нана алкашка яра, цуьнан да цу моттарехь ван вацара. И жима бер шен жӀаьла дуй шайн во дворе хилла долу, цуьнца цхьаьна кхиъна яра. И йоӀ йоккха 10 шо долуш, 10 шо ду, 15 шо долуш бен нахана гина яц и уже. Нахана гина яц бохург ду, уже и юй хааделла. Церан лулахоша цуьнан внимание обращаться бина. И йоӀ йоккха хилла, и йоӀ йоккха хиллехьа, и цо лелорг хӀун ду, цо жӀаьлин амалш ю лелош. И беа когахь едда а лела, Ӏаф-Ӏаф бохуш, нахана Ӏаф-Ӏаф боху цо. Ас бохург хӀун ду хаьий шуна, адам хӀун ю? Адам обычный чип санна хӀума ю, робот санна хӀума ю. Цунна чу программа чу юьллуш ю. И чу йиллинарг цо хьаюьйцу, цуьнан цхьа жимма, хӀун ю, логический мышление ца хуьлий, яцахь, цо жал, и йоӀ хӀинца хьажалахь, и исправить ян гӀерташ, и цхьа детский доме дӀа а елла, цара масийтта шо а даьлла, цул тӀаьхьа кхин баш шен бох хийцина а бац цо, и наг, короче, и шен вспомнить а дой шен и детство, беа кога а йолий, жӀаьла санна хьох-хьохнехь лета а леташ, эцу шен едда. Кхетий? Ас бохург хӀун ду, и адам иштта существо ю-кх, иштта чу программа йиллуш. Царна чу и программа юьллу, тӀаккха цо хьуна и хьаюьйцу шена хьан чу йиллинарг. Боху шадерг а, оцу Дала вайна и хьекъал ма деллий вайна, и сознание олуш долу хӀума а делла вайна. ТӀаккха ва самавалахь, хьабелахь, и хьайн ши бӀаьрг хьа а баьлла, хьайн гондахь долчуьнга дӀасахьажахь, адам хилахь аьлча, и тӀе ца лоцу, хӀинца ахьа ма боху, хӀинца и ахьа юьйцина йолу, и далийна масал санна, и жӀаьли санна хьалакхиийна иза, шаьш шен жӀаьли ду моьтту цунна, тӀаккха, иштта цхьа шаьш, короче, лайш ду а моьттуш, хьалакхуьуш бу-кх хӀара нах, лайш хила лаьаш бу-кх хӀорш, значит, эти люди. И ду-кх и самый страшный, вот как эту программу, как сказать, перебороть, и зомбировать, дӀамуьйр. ЧӀогӀа нийса боху, да, и подтверждать до, селхана бара вай, и чӀогӀа бу бохуш бара, и нах бара. Цара хӀуъа дичи магара вайна дац, я гӀазкхашна дуьхьал ца довлара вай, а царна дуьхьал ца довлара вай. Тахана гӀазкхашна дуьхьал довлуш дац вай, вешан мостагӀашна дуьхьал довлуш дац вай, вайна юкъахь нохчийн мотт буьйцуш болу и нахана дуьхьал довлуш дац вай. Цхьа хӀума деш дац вай. Вай тахана цхьа кӀезий санна дац, дӀо дийхьа-сийхьа дац, умничать деш дац. ХӀара вай, мила ву иза? И санна, бамба санна, важа верг санна, важа саг санна, ша верг пророссийский волуш, цхьа умный болуш дац. ХӀинца тахана тхайн нохчийн хӀума дезара тхуна, тхайн нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовла лаара тхуна, тхо гасить деш ша верг ву. И хӀун ду, мила ду, образованный болуш, развитый болуш болу нах, цхьанне а агӀо дац, ара а бевлла а дац, я АхмадовгӀеран болуш хенахь нах ца хилий уьш, я ЛабазановгӀеран болуш хенахь нах ца хилий уьш, дац дуьхьал болу. Тахана выжить де кхара, и тахана умничать деш а болуш. Оха чу етташ берг, и массо хеча волуш, уьш хьан гучуйогӀуш ю. И шаркъ, и арани, и бусалба дини вай доций дӀахоуьйтуш. Вай цхьа а хӀума дац цига цуьнца догӀуш, хӀинца уже долийнарг хьуна хаза ма хезий, вай Ӏадаташ дӀадаха деза, исламца догӀуш дац боху, вай Ӏадаташ дӀадаьхьаш, вай къам ца хуьлу, вай пхе, вай второсортный Ӏарбой хуьлу. Эс юле лелош йолу писках. Уьш Ӏарбой дӀакхаьчна меттехь, цхьа пачхьалкх шен нормально къам, дай церан мотт дӀабаьлла хьуна, церан гӀиллакх дӀадаьлла, церан гӀуллакх дӀадаьлла хьуна, цхьа а хӀума йоцуш, второсортный Ӏарбой хила бобелла еш бу хьуна уьш. Массо а Ӏарбой дӀакхаьчна меттехь. Вай дисина дара, как хӀинца къам, вай хӀинца бен чу даьлла ца волийна дин. Где-то 96-й год, масса шо хуьлу, получается. 28 шо ду-кх вайн и дин чу детташ долу. 28 шо, 30 шо ду-кх. Вот ИбрахӀимера ЧДП чу хьадуьйцу, муха хила еза пачхьалкх, куда мы стремимся, куда мы, конституция хьаюьйцуш, хьадуьйцуш ду вайна. Вай кху чохь дин дуьйцуш ду, любой вопрос кху чохь дуьйцу, любой цхьа заинтересованный. Кхечу каналаш салафаш дуьйцу, хьармаца дуьйцу. Кхин а каналаш ю вай хьайиллина кхузахь, Ярачун канал ю. Кху каналаш чохь дуьйцург дуй, ладогӀа деза наха. Шайна ас меттехь масал эца деза, каналаш чохь дуьйцучунах дуй, ладогӀа деза, проверять дан деза. Дийцар дӀадолуш ма дац, проверять дан ма деза иза. Баркалла, Дела реза хуьлда шуна. ЛоьгӀург, иштта цхьа муха эр ду иза дац, цхьа мел долу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш ву со дац. Иштта сайн лаар дуьйцуш вара со дац. ЧӀогӀа лаарх суна и дац, массара и дийца, вай къоман хӀума дийца, вай государство йийца, иштта цхьа чӀогӀа лаарх, массара и дийцуш хилча дац, юьхькъам хир барх олий дац, дӀо цхьа гӀезаш юьйцучий, цхьа хӀун ю ца хууш хӀумаш тахана юьйцуш хилча, юьхькъам ца хуьлу цуьнгахь, тӀаккха и тахана цхьа муха эр ду, противно хуьлу и боцуш болу нах буьйцуш дац, цхьа нах хила а хилла вай, дац уьш, дӀакхелхина вай, бакъ бац уьш таханлерчу дийнахь. Уьш бийца эхь, бехке долуш санна хета вайна. ТӀаккха и цхьа вайгара даьлла долу хӀума, уццул борш боцуш нах хилла вай аьлла дац, иза а ца дуьйцу вай. ТӀаккха уьш дийца а цхьа эхь хета вайна, цхьа тамашийна ду-кх вай, соьга хаьттича дац иштта. Сайн лаара дуьйцуш вара со-м и дац, иштта хила деза бохург а дацара сан, и Делан да а дац, и дац, суна хаа а ца хаьа, муха хила деза, ну, сайн хӀума дезарх суна, сайн нохчалла дезарх суна. Суна лаарх гӀазкхиш хьалха, муьжгиш хьалха, жуьгтиш хьалха цхьа адам долуш дац, хӀинццалц лелла вара, сан вара да леллера, тӀаккха суна чӀогӀа лаарх иштта адам долуш чекхвала лаара суна дац, суна ца лаара хӀара муьжги йийца а дац, хӀара ЛабазановгӀар бийца а ца лаара суна, ЯмадаевгӀар бийца а ца лаара суна, и хӀун ю а ца хууш йолу и хӀумаш суна йийца а ца лаара дац, суна сайн нохчий бийца лаара, сан нохчий лулахош бийца а лаара суна, шичой, мехчош а бийца лаара суна, хӀокху дуьнен тӀехь а сайн нохчий бийца лаарх суна. ТӀаккха хӀинца тахана иштта цу хӀуманна тӀехӀоьттина хилча дац хӀинца, и цхьа ЧДПИ хилча дӀадолуш ма дац хӀара, цхьаъ вай нохчий хӀума дуьйцуш хилча дӀадолуш ма дац хӀара. Ну, вай отстоять дан ма деза хӀара, вайна гуттар а гуш ду хӀара чубогӀуш болу и нах, бамбер, мамбер дац, вай нохчий хӀума бехдеш бохуш бу уьш, вай нохчий хӀуманна тӀегӀерташ бу уьш, дац, шайн бух боцуш дац, гӀарчӀ яьлла дац, дов, довнехь дац, и хаймерш чу етташ, вай а дац, вайна ца хууш тера ду и муха тоха еза, ну, бакъ ду, чӀогӀа лаарх и. Вешан бакъ дуй хаар, вешан бакъо лелош дуй хаар, иза бакъ хӀуманна тӀехь чекхдовла а, хӀинццалц довла а девлира вай, нохчий хилла дац, адамаш хилла. ХӀинца эцу кӀанта ма-дийццара дац, арме дахчий, Делан дуьхьа леллах, дац, цхьаъ-шиъ бай вацахь нохчий дац, церан зодаш ле, церан чаьш хьа а лаьцна дац, хӀунда лелла вай? Вешкахь адамалла йолун дела, вешкахь боршалла йолун дела, деналла долун дела. Ца лелла вай адамаш тӀехь издеваться а деш, и салти хьийзош ма ца лелла вай, я кхиниш хьийзош ма ца лелла, я зонехь далахь дац, зонехь и самый последний валахь дац, цунна тӀехь издеваться ма ца дина, тюрьма чохь ма ца дина. Делан дуьхьа ца динах, вай нохчий хилла чекхдевлла вай дац хӀинццалц. А тахана вешан хьакховдийна долу хӀума эцу кхахьпанашка, вукху кхахьпанашка дац, массаьрга дӀай-сай кийгош, кийга а дойтуш, вай муха лелар ду? Чекхдовлий вай? Вешан йижарий баккхий байтий вай? Вешан йоӀарий баккхий байтий вай ваьш? А? Адамаш хилий вай тахана? Муха хир дара те олий дац, ойла йо-кх эцу хӀуманна дац, и муха нислур дара те олий дац. Со шуьх, шун накъост хир вацара те, шу суна накъостий хир дацара теша, хуур дацара теша вайн лела хӀокху хӀуманна тӀехь дац. Вай Ӏилма долуш кегий нах бара, вай развитый кегий нах бу вай. Пхьармат санна, Тесла санна, хӀума довза а девзаш дац, государственный хӀумаш девзаш нах бу уьш дац. Вайн хуур дацара те эцу хӀуманна тӀехь чекхдовла? Муха хуур дац те вайн? Дера хуур ду-кх. Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дела реза хуьлда шуна, ладогӀарна. Ас ала мегий кхин цхьа хӀума? ЗакаевгӀар, ЛабазановгӀар, ЯндарбаевгӀар, ша берриге хӀумаш юй, и вайн нохчашна тӀелетта цамгарш ю шуна уьш. Вай пока вай могушалла та ца йой, и цамгарш вайна тӀеетталур ю шуна массо а кепара. И цундела вай первую очередь ас бохург вай могушалла ю, и ю тае еш, и могушалла вай тайийр ю хьекъалца. Хьекъалца тайр ю вай. Вай и хьекъалца вай могушалла та ца йой, и цамгарш ю, и Заккаев, Маккаев, массо а кепара, и ваххабизм, маххабизм, ша ерг, и хӀумаш вайна тӀеетталур ю шуна. И цамгарш етташ вай лелош дерг хӀинца данный момент, тӀелетта вайна цхьа цамгар, вай и вылечить дан гӀерташ, эцунна молханаш леладо вай. ТӀелетта вайна цхьа цамгар эцунна, а вай пока вай дегӀ та ца дой, и цамгарш вайна тӀеетталур ю шуна. Уьш а бийца беза, хьахаийта еза къоман, уьш хӀун нах бара, цара хӀун лелийна, иза дийца дезаш ду. Нийса ма дийца баьхча, нийса дац иза. И цамгарш, и дегӀ муха тадан деза, дӀа ма аьлла кхуза. ЧДП чохь дуьйцуш дуй, кхузахь дуьйцуш дуй, Пхьармаца дуьйцуш дуй, Салаьхо дуьйцуш дуй, и вай доцуш долу дин ду, и цамгар дуй, вай дегӀаш долу. И дӀадаккха деза, и дӀа ца даккхахь, вайн цамгарш тӀедетталур долуш ду, вай вовшах латуьйтур долуш ду, вай вовшах туьтанаш йоуьйтур долуш ду. И ду вай кху чохь дуьйцург. Дех ма биллаш. И пример ма ялае ца боху ас, ялае, и примерш ялае. Шуй каналш вести еш ю, со чӀогӀа цхьана агӀор самукъадолу. Хьекъале, нохчийн хьекъале боху, со чӀогӀа самукъадолу. Ас со лелачухула даимна баьхнарг вай, мелла а вай тӀекхуьуш йолу поколение, и бераш а царна физика, физик кружок, хими кружок, кхин математик кружок, рисование кружок, эцу агӀор дӀалеле дезаш ду вай. Вай догӀу сан жима волу бер суна дагадогӀу дуьххьара, детский садике дахана ца деъчу хенахь, ас юуш яа юучу хенахь, суна хьалха дуьллу кхаллар дуьхьал нисдан гӀерташ ву. Соьга ахь кхаллар нийса вахь ца диллина, хьуна Дала тӀулгаш тухур ду боху. Хьоьга хьан а бахара боху ас. Тхоьга хӀун яздина, тхан хӀун яздинарг вара, цо элира боху. Вот гоьгӀана вай до детский садике дахийтина бер, цунна чу, короче, сразу чу кхуллуш ду и кхерам, лай хилар. Цундела ас бохург вай кегий долуш бераша, и поколение Ӏамо езаш ерг кхин хӀумаш ду. И хӀумаш лай хилар дац, кхерам чу боллар дац. Кхерам чу доьллина долу бер цуьнах лай кхуьу. Вот. И ду вай самый коьртаниг дан дезаш дерг. И ду-кх вай лай деш дерг, Деле лай вуй бохуш дерг дуй? Цхьа а лай вац нохчи. Цхьанне лай вац. Деле лай ву олу, потом укхунна лай ву олу, потом Кадырове лай ву олу, потом России лай ву олу. И хӀума чу ца детта дуьйцуш ма ду, и дин, вай доцуш долу дин дӀадаккха деза. Вай лайш деш ерг и дин ду. Лоьх, и цхьа нийса олу ахь, и хӀума дац. ЧӀогӀа товша а хуьлу ахь иштта аьлча дац, хазахета самукъане хуьлу иза. Цхьа, муха эр ду иза, хӀинца вайна бовзуш болу нахана юкъахь вуьшта а товш хуьлу и хӀума. Делахь суна иштта хетара аьлла дац. Ну, иштта хила деза бохуш, хедош хилча а дац, юьхкӀам ца хуьлу эцу хӀуманна тӀехь дац. И цхьа иштта хила деза бехаш дац, Бамбо иштта олу, вукхо иштта олу, Зурзукис иштта олу, иштта хила деза бохуш дац. Цхьа умний хуьлий дац, хӀинццалц дац, дина хӀума дац хӀокхара, хӀинццалц хьан кегийна хӀума дац хӀокхара. Делахь вайна юккъехь маршо муха хир яра те, маслахьат муха хир дара те, ийман муха догӀур дара те, вай бераш вайх муха кхетар дара те олий дац, и ойла а ца йо вай дац, цхьа шен-шена дац, умний долуш дац, каждыйниг дац, хӀинца со цхьа простой колхозник ву со дац, гуттар а олуш ду ас и дац, суна новкъа догӀу и дац, шу массеран а аша умничать деш дац, шу цхьа развитый долуш дац, цхьа нисделла хӀума дац шу, ну, всё равно цхьа развитый ду шу, цхьа умный ду шу дац.